Ааспыт неделяҕа президент Егор Борисов Якутия хаһыакка национальнай сыһыаннаһыылар уонна патриотизм туһунан улахан интервью биэрбитэ. Кэпсэтиигэ үгүс боппуруоһу ырыттылар. Биһиги Билии общество бочуоттаах президенин Василий Ивановтуун көрсөн бу статья туһунан туох диэн саныырын туоһуластыбыт. Биһиги былыр-былыргыттан диэбиккэ дылы эн хараҕыҥ кыра, муннуҥ улахан, иҥин диэн баттааҥ оҥо маннык иҥин диэн хаһан даҕаны туохтаабаппыт. Мин эмиэ Туомускайга үөрэнэн бүтэрбитим. Үс омук буолан олорбуппут. Дьаха үчүгэйдик олорбуппут. Билигин ол уолаттар бары өлөн хааллылар. Мин буоллаа кинилэри суохтуубун. Просто суохтуубун. Ол курдук дьэ биһиэхэ ордук бу саха сиригэр. Халлаан тымныы, онтун омугунан аахпат. Онон бары бииргэ үлэлээтэхпитинэ, дьиэбитин уоппутун сылыттахпытына уонна таһырдьа анньыспатахпытына, оттон тыыннаах хаалар буоллахпыт. Онон бу тыйыс халлааннаах дойду эмиэ бэйэтэ баҕарбатааҥ иһин холбуур бииринэн. Иккиһинэн буоллаҕына, бу нуучча омук өттө холобур бу сантехника киинигэр ЖКХ киинигэр ордук үчүгэйдик билэллэр көрөллөр уонна нуучча омук барахсан аска-үөлгэ улаханнык тардыама суох тоҥон хаанын оннук маннык диэбэт. Кини барахсан хаамай үчүгэй үлэһит уонна хатаан ханнык баарын омугу кытары доҕордоһор бу омук буолла. Ол да иһин биһиги 300 онтон тахха сыл устатыгар сиэттиһэр аттахпыт. Урукку биһиги Кулаковскайбыт барахсан онно бу Сахан интеллигенциятыгар диэн суругун былырыын 100 сылын бэлитээппит. Онно олоҕуна хубу биһитин кытта бииргэ олорор киһи курдук суруйан таарар. Улуу нуучча норуотун кытары бииргэ иттиһэн сиэтиһэр таппытына биһиги сахалар саха буолуохпут диэн. Дьэ оннук онон мин Егор Афанасьевич интервьютун сүрдээҕин сэргээтим уонна бары өттүн наһаа үчүгэйдик боростуой баҕайытык, дириҥ баҕайытык сырдаппыт. Онон ханнык баҕаран киһи ити кини интервьютунан сирдьиттэтиэн да.